Sansalehr. Mwohn usuhs. Ehu usuhs pahn. Kalahngan Chairman. Kitail mahmahsen kan mehkot, kitail mehkot me kitail kamanara. Nan sapwellimatail mehn kaweid, kitail kamanahla me pak ehu nan pahr ehu kitail pahn. Pwehki lohmwohng kapil salehd mie, kitail sohte kohdo, pahrek, executive en pwehn apwahpwalih, pwurehng mahsanih oh kamanahla. Ansou sohte soang diap, dahme executive medemedewe me mwein ansou mwahu mwohn Easter. Kitail en kak mahsanih dahme. Eri, mwein kumwail, I sohte patohwan ia mwomwen amwail mwahngih de patohwan retreat. Retreat ma kitail mahmahsanih, kaidehk picnic. Kaidehk kitail en ketla barbecue ata. Ahi mwahngih soangen retreat kei mie. Ehu kitail pahn ketla kelehpwla loulou. Loulou rahn ekei, loulouki soahng kei. Ekei ansou kitail pahn ketiwei retreat mahsanih Pwuhk Sarawi. Ong retreat en Pwuhk Sarawi, samatail senior pastor Henry Wilson koadokoadoke soahng kei dahme pahn kak wiawi. Mie program kei me Kauno kak. I pwuriamweikihla pwe e lomwem de kapil salehd sohte kak patohwan. A dahme kamehlele me executive, kitail en kak ketla mahsanih mwomwen Easter. Ia mwomwen atail, ngehi mwahngih pali ekei kitail, I men sohte wehwehki dahme kitail kin wiewia nan Easter. A ia dahme kesempwal en Pwuhk Sarawi kan mie program en Easter. Eri me retreat me se pekipeki, ma ketiket wet pahn kamanahla. Wehwehki manaman, a ma ketiket wet pahn men en wia. Ahi manamanla, ansou me saikinte. Eri ma kumwail sohte kupwurki ansou wet, mwahu. Dahme kitail pahn wia? Anahno mie, kumwail kamehlele. Anahno mie kitail en ketiwei pwihn ieu de kitail nehnehpeseng oh mahsanih ire kan me kitail akan. Oh kitail loulouki soahng kei wiewiawi nan Pohnpei de wia nan sampah. Konehng kitail en loulouki, pwihn ieu en loulouki. Kitail sohte kin wia wahnpoaron, sounpadahk sohte kin wia. Ahpw atail pwukoa. Eri met retreat, mwein I men sansalehda kaidehk mehkot me kitail ketikihong nan sapwellimatail mehn kaweid oh wia, ihte saik wiawi. Pwe kitail en kak kamwahwihala wasa kan me sohte pahn kitail. Ahpw kitail anahne tepda wasa kis. Kitail sohte kak tepda atail perfect. Kitail anahne improve. Kalahngan, Chairman. Kalahngan en komwi, President. Kitail sapahl nan motion en ieu. Ia patiptiki. Ma mwomwohdiso ieu kadarodo ma, amwail pil patiptiki ma mwomwohdiso ieu kadarodo ma, ari amwail pil patiptiki. Ma sohte me kadarodo, met kasalehda me sohte pahn. Koaros pahn kupwurki motion o, mahsen. Mie mahsen kan motion me komw pil kamehlele me kitail ketin nan kommoal ahpw wia kak. Mahsen. Eri wala mahsen pwe ma government pali Easter. Chair. Pwehki e pahn pil ehu tepda Easter nan paliwet, a mwomwen pahn. Sohte soahng mwomwen sang dahme mie ansou wet, ma kitail kapwurehla nan, I wia lepdion men pwurehla. Ma re kak nan pwurehla nan lepdion, I wiahda konehda sapahl dahme mie nan pahr kohkohdo wia pahn. Kapwurpwurla nan lepdion. I kamehlele me tohto me Easter pwehki solahr patpene souleng. A pwehki kahpwal me mie nan lepdi ko, a lepdion a pahn iada ma se pil ketikihda ansou ieu. Mwo, patohwan dahme madamadau, Kalahngan komwi. Kalahngan komwi. Kalahngan komwi. Mwahnakapw Pilimon, Acting Senior en NMP. Komw recommend mwahl wet en kapwurpwurla nan lepid. Kaidehn CCR kamanahla. Ma iei kupwuromwi en men oh kupwuren mwahl wet, a pil pwuralahng CCR. A CCR kamanahla me forest en pil. Period. Ih me komw mahsanih kapwa. Mie pwihn ehu laud. E sohte patohwan koasoanehdi me inselin ehu mwomwohdiso, ma re men kadarodo emen, a emen en kohla. Ohlo me pein wiahda. A kaidehn pwehki wiahda kitail pahn. Pwe sohte pelian dahme sounkaweid patopato. Shame on him. Pein sounkaweid patopato. Kitail songada pahr siluh kitail solahr wia. Sapwellimatail souleng kan maing ko, sehse kitailla. Re iangala pelian teikan. Pwe re sehselahr dahme kitail wia. Solahr rongamwahu, solahr Easter, pwe kitail pein wia rukuruke. Pwehki dahme kitail wia. I sapwung, eh? Mwein I sapwung. Awih nan, saik nan. MMCM kin kalap kapdolong mehkot me uhwong dahme sounkaweid, soangen pousehiong kumwail me pid CCR kamanahla. Dahme soangen wia sounkaweid, en design. A kaidehn pil emen. Mehn mwekid kan. I kak patohwan resign. Mwurin wia kupwure. Ma MMCM pahn uhwong dahme sounkaweid, soangen pousehiong kumwail me kamanaman sang eh pwihn apwal. Ia kitail patohwanda me iet kaweid. CCR kamanahla me forest pahn pidoi. A MMCM pil kapkapwurehdo, ma emen kohda, a emen kohsang ia. Kaweid wo. Kaidehn me CCR koasoanehdi. Eri mwahu, kupwuramwail. Kumwail ketin wia nsenamwail. Pil emen ohl mwekid pil kauwada pei. Ih kumwail me uhwong sounkaweid. I pahn kilelehki kumwail, kumwail awih kumwail mwurin sukuhl. Yes, Chairman. Chairman. Kalahngan. Men patehng sounkaweid. I kamehlele me kupwuratail de nsenen ehu mwomwohdiso, e nekier rahn teio. Kohla, kohla, kohla. Ia, sounkaweid, ia, pil wasa. Ansou wet, ihte me kitail mahmahsanih dahme koasoandier Koht patohwan. Solahr ansou kitail pahn mahmahsanih de patohwan kahpwal en ehu mwomwohdiso. Pwihn apwahpwal ahneki manaman en kakommoalih wahnpoarono. Wahnpoarono sohte manaman en kakommoalih pwihn apwahpwal. Kalahngan. Chair, wiahda ehu motion. Mwoalwet en kedsang nan iren kaweid keieu me pid Easter, oh ketlahng ire keriau me pid February. Keriau. Keriau. Pekpekdahro keriau. Mie motion mwohtail. Keriau. Me peki mwoalwet en kedsang nan mahsen en Easter, oh kitail ketlahng nan mahsen en February. Koaros me kupwurki mahsanih ei. Chair, kumwail kupwure pwe ansou sounkaweid oh president. Kaweid me president oh sounkaweid soangen sakasakarehki mwahl kesempwal. Amen. Mwoalwet en ketin kupwure wahnpoaron kelehpw. Pwehki kupwuren wahnpoaron me kin sansal oh sounpadahk nan pahr koaros, irail semen en Pwuhk Sarawi kan en ketin kaweidkin kitail mouren wihk sarawi. Eri, dahme I patohwan experience sang mahs, kitail kin kesipene nan tehnpas sarawi paho, de pil mehn. Ahpw e sohte nohken kesempwal. A ih me president oh sounkaweid kupwurehda ma e sou kohieng ni mwomwen retreat, oh kitail en tohrohrala. Awa 8, awa 16, eri kitail mahsen. Mwein kumwail pahn sohte kak kamehlele me ekei kitail wahnpoaron padahk en Krismas nan Easter. E wiawi. Ei wasa kesempwal. Krismas, kitail sohte padahk nan Easter. Ahpw e wiawi, pwehki I sohte pahn patohwan mehkot ahpw pil pein ngehi, ei tungoal sawehwe me laud. Pwehki I sohte duwehte Kodaro, I sohte duwehte Henry Wilson, I sohte duwehte Nolan, I sohte duwehte Silver, I sohte duwehte Nipon, me mie sapwellimarail credential pwe re sukuhl en Pwuhk Sarawi. Oh pil ekei ma, eri e soang ngehi oh pahn me I anahne retreat wet. Kitail en tohrohrala wahnpoaron kelehpw. Kumwail dehpa kupwukupwure wehin admission. Admission ong wasa kitail pahn ketla ie, ohpis pahn pwukoa. Kupwuramwail en kak sansalehte ma iei rahn me konehng Mahs 16 pwehki solahr ansou. Kuloak 5 kitail ketin tuhpene ma ni ko, kaidehn ma. Mwein ni ko me konehng pwehki ih wasa me mwahu. Pwe I tikitik sang pali. Wasa me Genesis ansou pweila. Pwehki arail facility o me pil facility mwahu. Kaidehn facility sang ni ko, ni ko mie tehnpas laud ehu me kitail kak koaros ehupene. Share, ma sohte share ni ko, ohpis en sounkaweid pahn rapahkihda. Kahrehda mwurin wiepe kumwail sign up. Kumwail sign up, ihs me pahn iang. Oh I pil men pekihda ieremen peneinei iang. Pwehki ihte pahn serio pahn tuhla. De ia wasa liho ie mihmi sili ie. E sohte sansal mese. E mwomwen kamwan ahpw kamwanen pali. Eri kitail ketin kupwurehla me Mahs 16. Motion ieu, mie keriamen? Keriamen. Koaros me kupwurki Mahs 16, mahsanih ei. Ei. Oh kuloak 5, kumwail me pahn sign up mwurin wiepe, pahn lella pwehki 5 elep de 6, a irail instructor kan pahn tepda. Eri kumwail de pahn miss, de kumwail de miss kaweid mwahu me pahn wiawi. Mie kisin pwuhk en Easter. Kisin pwuhk wet, mwein e pil outdated. So, kaidehn, mahsen en Pwuhk Sarawi outdated. Ahpw me mie sapwellime en pwuhk kalahngan ketikihdo. Mie date mwo? Mai? Mie date? 16 en Mahs. Kuloak 5 ni soutik Niepeng, kitail ketpene, oh tepda kasukuhl lel kuloak 10, oh kommoaldi, pousehla ni menseng en rahno, mwurin second menseng. Nialem. Lel kuloak 1 dedepe, kitail second sawas, oh kommoal oh ketiketpeseng. Mie iren kaweid? Ma sohte, kalelapak. Kalelapak. Mwo, ong, ih pahn pwarada ni kaiahn, ia pahn kasukuhl. Sohte mehkot me pahn patohwan sawaski. Sohte mehkot me pahn. Mwo, likamw, ohpis en soukaweid patohwanehr me milahr nan kahlepe kaila oh Pohnpei. I sohte patohwando kaisek me ohl men pahn kamwei. I en patohwan mehkot. Ewen pwon, iang seni. Ni soutuko. Second menseng pahn kaunopada sang ohpis, oh second soukou. A ni soutuko, I en kak kepin wahdo me padlock, oh lock pad. Oh instructor kan, re pahn mwahngiher sang Andrew Wilson, topic, subject, oh dahme pahn mahsen. Irail akan me kasukuhlih kaiahn kan ansou wet, irail mwahngih. Irail pahn nehkpeseng. Monday, Sunday, Palm Sunday mwahu, pwehki Monday, dahme wiawi? Niehdo, dahme wiawi? Nialeo, dahme wiawi? Niesilo, dahme wiawi? Niepeng, Nialem, Likaunop, Rahnsang. Eri irail me depe, irail me tohto, instructor en ansou. Re pahn, president pahn pwukoahki, pwehki Andrew Wilson ih wahnpoaron kodaro hospitalize. Ira koaros pwupwidi. Kaidehn pwupwidi en wahnpoaron, a pwupwidi en ira. Kala. Pwupwidi, eri tip. Kalahngan. Pilahn wet maing ko. Pilahn wet wiawihda party. Pilahn en retreat. E sohte ahpwte. Kahrehda, ansou me I patohwan kepin sale, a ngehi Henry oh president wie koasokoasoane dahme pahn konehng. Eri kamehlele me kaweid en Kauno ieiang retreat wet oh kitail pahn appreciate kaping pwehki instructor kan me seme. Motion en close. Koaros me kupwurki kaweido, mahsanih ei. Ei. Koaros me kupwurki mahsanih soh. Kilelehdi mwaramwail akan me pahn iang.